Нагахь санна шу йохкар-эцарх болх бина, шайн даьхнина реза а хилла, шайн хӀусамаш реза а хилла, хӀусам йоттар, дакъа эцар бен кхин бала а боцуш, тӀаккха зударий бала бина юха дебаш, кхин бала а боцуш, шайн бераш реза а хилла, хӀинца кӀант хир ву сан, юха йоӀ хир ю сан, кхин бала а боцуш, хӀинца хӀара цӀено дийр ду ас, ваза дийр ду ас, юха хӀокху кӀантана дора дийр ду ас. Аьлча, Делан неӀанна беш цхьаллиг цхьа кечам бац ахьа, амма ахьа дакъа а оьцу хьалакхуьуш волу кӀантана доцучун, амма хьайн дин лардан бала бац хьан. وتركتم الجهاد, Делан некъа тӀехь къахьегар и Ӏадда а дита аша, سلط الله عليكم ذلا, Дала шуна тӀе сийсазалла йоуьйтур ю боху. И сийсазалла шуна тӀера لا ينزعه, дӀа а йоккхур яц Дала, حتى ترجعوا إلى دينكم, шайн дине схьадахкалц. Ткъа шу дин хӀун ду? ХӀокху дино хьан дуьйцуш ду? Сурату Бакъара чохь, сурату Али Ӏимран чохь, сурату Ниса чохь, аккха сурату Соффа чохь, хӀокху сурат Анфал чохь, сурату Тавбат чохь, кхин мел дийца деза хьуна, цу керста нахана дуьхьал лата везаш хилар. Амма иза Ӏеламчу наха дуьйцуш дац. Бусалба нах партал бевлла Ӏаш бу, шайн дин дицделла, шайн мостагӀа мила ву ца хаьа. Цундела уьш Дала сийсазбина. Сийсазбина уьш шайн дин ца довзар тӀехь, шайн Ӏакъидат ца йовзар тӀехь. Керста наха и церан дин тӀе хӀумаш тӀехь тӀера дӀа а доху. Цундела таханлерчу дийнахь бусалба нах бекъабелла хӀунда бу тобанашкахь? Дера бу цара шайн дин дицдина дела. Цу керста наха тӀера деш, тӀера дӀа а доккхуш хӀума до, эцу керста наха шайна хаийтинарг бен ца хаьа царна шайн динехь. Амма цара шайн дин схьа а эцна, шаьш Ӏама а деш, эцу шайн дино бохург дина, цу керста нахана дуьхьал бовла безаш бара уьш. АллахӀан омраш Ӏаддитинарг сийсаз хир ву. Дала кхечанхьа ма-аллара: «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم». ТӀаккха хӀун боху Дала? «ويعفو عن كثير». Шуна нагахь санна цхьа зе хуьлий, шу шайн куьйга бехке шу шаьш ду шуна, боху Дала. Шу шаьш бехке ду шуна шайна хилла долу зе. Амма «ويعفو عن كثير», дуккха а хӀуманна ша шуна къинтӀера а волу. Аьлча шу ша долу къинош бахьана ша шуьгара чӀир эцахьара, шух хӀумма а йисна хир яцара. ТӀаккха-м шу дехаш хир дацара. ТӀаккха-м шу хи молуш хир дацара, шу хир дацара кху дуьнен тӀехь. Ша шу дӀахьаькхина хӀаллакдина хир дара. «ويعفو عن كثير», цундела дуккхачу хӀуманна ша шуна къинтӀера волу, боху Дала. Амма шу дӀасакхиссина ду дуьне ма-дду. Бахьана хӀун ду? Бахьана дер ду, аша шайна чу веана волу, шайн дин охьатаӀош чу веана волу мостагӀанна дуьхьал муххале а ца довлара шу. Цунна муьтӀахь а хилла, цуьнан хьукмаш дӀа а хӀиттош, тхо шоьца ду, бохуш шу Ӏаш хилар. Тхо шоьца ду, бохуш шу Ӏаш хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала шуна тӀе яийтина сийсазалла ю. Сийсазалла ю, шу дегнаш инзаре чӀогӀа дӀахьарчийна а долуш. Шу дегнаш инзаре чӀогӀа дӀакъевлина а долуш. Шайн лиъчи шу юханехь Дала дин чу ца дохкуьйтуш. ХӀунда? Шу мел дукха даьхчи шу лийр ду, шу дала ма-деллина даиман гуттаренна йолу, шаьш лардина долу тӀагӀутийций, шаьш ларбина болу, шаьш цхьаьний болх бина хилла болу и керста нахаций шу жоьжахати чу дахийтархьама. АллахӀан цхьаллиг цхьа зе дац хуьлуш. Цу кепара АллахӀ Дала хьан дина долу омраш хӀорш кхочушдан дезаш ду ийман диллина болчу наха, нагахь санна шайна лаахь шайна тӀе сийсазалла дӀа а йоккхуш, шаьш декъал хила. Ибн Касиро боху, وقال ابن مسعود, Ибн МасӀуда элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «جاهد الكفار والمنافقين», боху, хьо латийла, дуьхьал джихӀад дойла ахьа керста нахана а, мунафикъ нахана а, боху, قال بيده, шен куьйгаций боху ду иза. Ткъа куьйгаций муха до джихӀад? Лета.